Foloo, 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 i too duŋ? Nte le too mu Lamin Jatta ti, NPP la regional chairman West Coast. Bii i ye i la kansuloo naati IEC jaŋ puru ka naa nomination la. A fo n ye, i niŋ kansuloo jelu le naata? N niŋ kansuloo 16 le naata. Under NPP ticket? Under NPP ticket. Kee seyi, musu seyi. Foloo, foloo, a fo i ko kee seyi, musu seyi. Muŋ ne ye a ke i ye wo tomboŋ i la ward to jaŋ? Musoolu fanaŋ ɲanta i faŋo je la politikoo kono le, anduŋ i ɲanta palaasoolu mara la le politikoo kono. So, wo ye a tinna le ko, keelu ɲanta i ye i kundi baake. Ka a je ko musoolu fanaŋ ye i daa duŋ politikoo kono, anduŋ i se mansayaa ɲini noo jaŋ ne. So, niŋ i ye a kumaasi duuma teŋ, i be a je la niŋ i ye kuu kendoolu ke, i si noo dipiteelu ti, fo a ka paree i se i la kuwolu miŋ be kaleeriŋ, i si a je i ye i soto noo. Yes. A ko moo niŋ i be interview, i ko saayiŋ i pareeta le ka naa kele bundiyaa la, moo ka miŋ, i ko saayiŋ i pareeta saayiŋ ka naa naŋ saayiŋ ka kele bundiyaa la, miŋ ye a loŋ ko a be semboo wara la, miŋ saayiŋ ka naa campaign commencer. Foloo, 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 moolu ko i ye moolu miŋ taa, moolu faŋo maŋ wolu loŋ faŋ. Niŋ i ye Gambia korosi, moolu buka moolu loŋ. Niŋ i ye a korosi Sir Dawda Kairaba Jawara, moo kiliŋ waraŋ moo fula le ye a je ko ɲiŋ mu moo kendoo le ti, ali ŋa a tomboŋ, a ye Gambia wati. Yaya Jammeh fanaŋ fintita. Moo dantaŋ doroŋ wolu le ye a tomboŋ ko ŋa a tambindi a ɲaato. President Adama Barrow, moo dantaŋ ne ye a tomboŋ kabiriŋ a bi naa la, ntolu faŋo nene maŋ a miira ko wo be ke la candidate. Because President Barrow, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a saŋarata, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka finti kafoo kono wo ɲaama. Bari a naata duŋ a keta mansa ti, mansayaa Ala le ka a dii. I moo miŋ faŋ taa, sumaŋo de ɲiŋ niŋ ka, moo faŋ kansuloo dookuwo, i buka a fo noo, they don't know if you know the role of the councillor. Nte la kansuloolu ŋa minnu tomboŋ, wolu bee ye kansuloo la proposal loŋ ne, because wo le mu ɲiŋ ti ko i jiita mansakundaariŋo le to, i ka naamoo miŋ kaniŋ, ka a je ko wo naamoo ɲiŋ ye 60% bee murundi i la woodoo kaŋ. So, i ye a loŋ ne i ka miŋ ke. Ǹ ŋa a jiibee, i la woodoo to, i doolu le je miŋ ye a loŋ ko, ǹ ŋa a jiibee, Sanyang Ward, incumbent bi jee le miŋ keta UDP ti, miŋ keta bota bo jaŋ ti. Dulaa jumaa miŋ ye a loŋ ko UDP le mu, miŋ ye a loŋ ko i taa incumbent. A fele, i la biloo fele pareeta. I ye a muna i niŋ wo be jakaroo noo ɲaadii le? I ye a loŋ n se kuma kiliŋ fo, n lafita i ye miŋ fo, i ye wo Sanyang Ward je, i ye moo wo moo je West Coast kono jaŋ, Lamin Jatta le ye i tutu UDP la time. Saayiŋ m be i wutu la le. I be i wutu noo ɲaadii le? M be i wutu la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo miŋ ye yiroo fii, niŋ i lafita a wutu la, a buka koleyaa. N ko ite le ye a loŋ i ye a fii daameŋ. Saayiŋ a fele, i la moolu fele, nominee saayiŋ, ali fele a bi taa kaŋ, i be muŋ yaamari la dii? M be i yaamari la ko i ye kuluwo muta aniŋ daajikoo. I ye percent miŋ taa jaŋ, i ye continuer i la campaign kono fanaŋ i ye percent taa. Hani ite ye wo le miira ko n na moolu maŋ siyaa, because i maŋ camera zoom jee. Kunuŋ ŋa i je le kabiriŋ APRC naata jaŋ. Ŋa i je camera zoom fo i ka bula moolu nooma fo marché kono. Bari saayiŋ i naata jaŋ, ntelu la boŋo siita doroŋ, i maŋ soŋ ne, ɲiŋ ka tu, m be miŋ na n ko nte ɲiŋ je jaŋ, a danta ɲiŋ dulaa dammaa le to. Bari m be ali niŋ Fatou, m batu, Keri Fatou, m be ali niŋ a boolee la le. Because ŋa miŋ je jaŋ, ali be bias le play kaŋ jaŋ. Ali maŋ soŋ na tiliŋ na puru ka moolu fintindi a ɲaama.